Herkese merhaba. Camlarınızın aynalarınızın da cam gibi olmasını istiyorsanız eğer bu Sevoş'un bilgilerini es geçmeyin derim. Bize gerekli olan malzemeler: yarım kova su, bir tutam tuz. Önce ıslak bir bezle güzelce siliyorum her tarafını. Sonra da eski bir nevresimle kuruluyorum. Pırıl pırıl oluyor. Yok öyle yumuşatıcı koyuyoruz, yok işte yağ koyuyoruz, yok işte sirke koyuyoruz. Bir sürü karışımla cam silinmez.